Почитувани гледачи, добре дојдовте на каналот на Нов Астон. Денеска се јавуваме од нашето ТВ студио, каде што имаме драг гостин, господинот Иван Бродич, новинар и енергетски аналитичар, кој многу добро ги познава околностите во регионот и во Македонија. Иване, добре дојде во нашето ТВ студио. Bolje vas našao, hvala na pozivu. Како си, како ти поминува деновите овдека во Скопје? Pa dobro, puno obveza, ali evo i nešto zadovoljstva. Ovu vršćujem u zadovoljstvo, volim razgovarati o ozbiljnim stvarima. Долго време ја следиш политиката, геополитиката и енергетиката во регионов и во Македонија. Cijeli moj zapravo novinarski i nekakav konzultantski put, ja bavim se konzultacijama u odnosima s javnošću, se veže uz nekoliko zemalja, u prvom redu uz Europu, Hrvatsku, budući da tamo zapravo radim, ali i Makedoniju s obzirom da sam privatno dosta povezan s Makedonijom. Tako da mogli bismo reći da je to više od desetljeća svakodnevnog praćenja situacije i u Makedoniji. Значи, добар сте познаваш за околностите во Македонија и пошироко. Pa vjerujem da jesam. Vjerujem da je moj rad do sada to pokazao, a sad posve sigurno da netko ko živi ovdje ima bolju perspektivu, ali mislim da dosta dobro razumijem. Почна војната во Украина, а тоа дека енергенсите, тоест природниот плинот, дојде до иста цена како што беше пред војната. Околностите околу кои се дојде се специфични, но од друга страна се предвидува дека цената да дојдат пак горе. Кажи ми твое мислење во однос на енергетиката и ситуацијата. Pa dobro, u svakom slučaju trenutno smo negdje na razini veljače, odnosno februara drugog mjeseca, neposredno prije nego što je Putin intervenirao u Ukrajini. Još nismo na razinama prije 11. mjeseca prošle godine, kada su cijene počele kretati prema gore, kada se počelo pregovarati o tom Minhenskom sporazumu u Ukrajini, odnosno o tome da kijevska vlada nije do kraja ispoštovala taj Minhenski sporazum glede autonomije Donbasa. Sad ne ulazeći u to koja je prava i koja je kriva strana u ratu u Ukrajini, o tome možemo nekada nekom drugom prilikom. Što se tiče energenata, prirodno je da su oni ove zime počeli padati, očekivala se teška zima, međutim meteorologija nam je išla na ruku, grijača sezona je relativno kasno počela, temperature su visoke i nije bilo velike potražnje za plinom i ostalim energentima. Skladišta u Europi su puna, skladišta nikada ne odgovaraju 100% potrebama, ali su puna i mogla su se koristiti s obzirom na to da nije bilo velike potrebe za plinom u grijačoj sezoni. Drugi faktor je taj što ulazimo polako u recesiju, bez obzira što će svaka vlada reći da će ova recesija biti plitka, to će reći zbog toga što želi da građani ne postanu introverti, odnosno da i dalje troše, a potrošnja im onda generira nekakav BDP. Međutim, činjenica je da je i Biden i Indija, veliki potrošači, su već najavili ulazak u recesiju. Njemačka je evidentno u recesiji, tako da, a u recesiji pada potražnja za energentima jer se ne proizvodi više toliko koliko se proizvodilo. Tako da ja ne bi bio pretjerano veseo što se tiče sadašnjeg pada cijena energenata, jer oni su zapravo uzrok za to je recesija ili ulazak u recesiju, a to nikada ni za jednu ekonomiju nije dobro. Sreća u nesreći je da je po prvi puta nam je nakon 29. i one velike gospodarske krize zapravo nam je svima na kugli zemaljskoj isto. To tako nije bilo čak ni 2008. i 2009. u prošloj velikoj krizi. Tada su postojale zemlje koje su izbjegle tu cijelu situaciju. Sada jednostavno je to nemoguće iz čitavog niza razloga, to su energenti.
to je COVID kriza u Kini koja se sad polako otvara, ali i to su nakon pandemije, odnosno 2021. ovi proračuni, 10-godišnji proračuni Evropske unije, SAD-a, Australije, Kine, koji planovi oporavka koji su upumpali u sustav ili će upumpati tisuće milijardi dolara, jena, eura, koji do sada nisu postojali. Riječju zapravo radi se o tome da je umjetno, odnosno iz nekog razloga generirana nova inflacija koja će neko vrijeme potrajati. Конвергенциите во Европа се неколкократно по-големи него, например, во Северна Америка и во другите држави. Ова особено се работи на природниот газ. Govorimo o cijeni, jel? Да, од цената. A dobro, cijena plina je uvjetovana plinovodima koji su u velikoj mjeri terminirani. Da li diverzijama, nije bitno sad ko je izvršio diverziju, svako od nas ima neku svoju teoriju, ali je sigurno da je diverzija na Sjevernom toku 1 i 2 izvršena. Sjeverni tok 2 nije zapravo ni pušten u promet nakon što je završen. Jamal plinovod je dugo vremena radio samo reverzibilno, odnosno nije pumpao plin iz Rusije. Ukrajinski plinovod je smanjen je kapacitet, iako cijelo vrijeme teče plin, i ostao nam je samo taj turski tok, odnosno balkanski tok, koji ide prema Mađarskoj i dalje prema Europi, koji nije dovoljno kapaciteta. Europa godinama bila okrenuta prema istoku zbog toga što se ugljikovodici su se na velikim bušotinama na istoku crpili više struko jeftinije nego što su to bušotine u Europi, ako izuzmemo Norvešku, jel? Tako da to je bila nekakva logika ekonomska. Kad govorimo o strateškoj logici, tu smo na neki način posrnuli zbog toga što nismo napravili stratešku diverzifikaciju dobavnih pravaca. Tek sada se rade, pogotovo na sjeveru Europe, novi LNG terminali. LNG, odnosno ukapljeni plin, je jedan od razloga zašto je cijena u Europi nešto viša, zato što je prijevoz energenata morskim putem bilo čega puno skuplji nego što je to plinovodima, cjevovodima. Drugi razlog je opet vezan uz to, a to je ovo što je 2020. i 2021. tek ove godine je to na neki način se relaksiralo, to su ovi kriza u pomorskom prometu, u dobavnim lancima, nema ni dovoljno brodova, i naravno u toj cijeloj situaciji ako vi imate većinu uvoza plina, recimo ako govorimo o plinu iz SAD-a, onda je tu i neka situacija da vam niko taj plin neće prodati ispod burzovne cijene, jer zašto bi, a burzovna cijena je referentna u Nizozemskoj za Europu, plus još doda neku premiju prijevoza i to vam onda biva nekakvih 20% skuplje nego što je to kopneni plin. Naravno, sad je pušten u promet ovaj norveški plinovod, još neki plinovodi koji nam daju do znanja da bi u nekakvoj kombinaciji kumulativi zapravo mogli postati neovisni, ne potpuno neovisni, ali neovisni o tom istoku ili Rusiji. Međutim, za sve infrastrukturne radove je potrebno nekoliko godina. Nekakav LNG terminal od ideje do izvedbe treba 2-3 godine da se napravi, ako je sve s administracijom u redu. Tako da očekujem još godinu, dve nekakvih izazova u tom smislu. Naravno i tu je Katar i ovi druge zemlje koje mogu energentima opslužiti Europu, međutim imaju problem zato što svi oni ugovaraju unapred nekoliko godina ugovore, a raskidanje takvih ugovora je vrlo skupo i niko si to ne želi staviti na glavu, biti neozbiljan u poslu. Jel? Europa nikada nije imala dovoljno resursa, čak ni u vrijeme ugljena, a da ne govorimo prije. Zbog toga iz Europe dolazi najviše kolonijalnih sila, ako govorimo povijesno gledano.
Evropa bi mogla biti energetski neovisna kada bi se do te mjere razvili tehnologije za obnovljive izvore energije, u smislu akumulacije i prenosa te energije da kalorijski vrijedi jednako na mjestu proizvodnje i na mjestu gdje treba doći, jer do toga još nismo došli. Kada bi to bilo tako, Europa bi mogla čak postati izvoznik energenata i zato Europska unija toliko inzistira na tom. Naravno, tu moramo uvrstiti i to da se ponovo razmišlja o nuklearnoj energiji koja ima neke svoje rizike, međutim ona je za razliku od nekih drugih energenata klimatski potpuno neutralna, uopće nema emisija CO2, dok ga plin ima na mjestu proizvodnje, na mjestu potrošnje ga gotovo nema i prijevoza. Nuklearna energija ga uopće nema, njen rizik je jedino nuklearni otpad i ljudska pogreška koja je do sada uvijek dovela do nekih katastrofe koje nisu baš bile lijepe za gledati. Но се поставува прашањето за цената на сето тоа што Европа треба да го плати. На последната средба што имаше Макрон со председателот на Соединетите американски држави Џо Бајден, се наметна прашањето за цената што Европа ја плаќа визави америчката LNG. И према тие податоци плаќа Европа околу 4 пати поскап газ од америчкиот. Сето тоа води да европската економија биде понеконкурентна, затоа што на секој нас не треба енергенси од секаде. Како Европа ќе го плати таа диверсификација за да ја постигне независноста енергетска од Русија? Plin se do sada prodavao, znači plin kad dođe s neke točke bilo gdje na kugli zemaljskoj Europi, prodaje se po cijeni referentne burze za tržište u koje se uvozi. A to je nizozemski Groningen, to je TTF. A na TTF-u proteklih godinu dana je cijena plina rasla strahovito zbog rata u Ukrajini, ne samo rata u Ukrajini, ali svi smo svjedoci te krize. Naravno da vam u tom slučaju niti jedan uvoznik, nitko ko utovari plin u SAD-u i dođe, ne znam, na LNG na Krk, neće prodati taj plin na LNG-u na Krku po američkoj cijeni. Naravno da će prodati po TTF-u, zato što mu se to isplati. Sad, postoji tu nekoliko pitanja. Jedan od tih je što je izjavio američki veleposlanik na Bledskom forumu, da se radi na tome da se za Europu uvedu posebne porezne olakšice za američke tvrtke koje uvoze plin iz SAD-a, ukapljeni plin iz SAD-a u Europu, jednostavno zbog toga što nikome na svijetu, osim možda Putinu u ratne svrhe, ali nikome na svijetu drugome nije u interesu da ekonomski stane najrazvijeniji kontinent. Koliko god nekome ko će nas gledati sada u Makedoniji to čudno izgledalo, jer znam da puno ljudi teško žive, ali Europa je kumulativno, ne samo Evropska unija, zapravo najrazvijeniji kontinent na svijetu. Mi smo razmjerno, recimo, gornjih 10% bogatih ljudi. I nikome nije u interesu da takva ekonomija s tolikom potrošnjom u potpunosti stane. A cijena, da kratko odgovorim na pitanje, cijena vam je u porezu, u trošarinama na energente, sva poskupljenja energenata, plina, goriva, struje i tako dalje imaju uračunatu cijenu prelaska na obnovljive izvore energije, imaju uračunatu cijenu nove infrastrukture, naravno. I situacija je ta da svi proračuni Europe, SAD-a, Kine imaju u sljedećih 10 godina novi novac koji je u planovima oporavka koji do sada nije postojao, a to je da potpuno pojednostavimo stvari i da se ne lažemo, zapravo inflaciju. Да. А кога се работи за балканските простори, каде што цената на стандардот е доста низок, постотокот на зголемување, колку и да е мало или големо на енергенсите, има многу поголемо влијание врз џебот на граѓаните. И они кога ќе го плаќаат тоа, ќе им останат помалку пари за други работи.
Točno. Koje je rešението околу тоа? Pa rješenje bi bilo da odgovorna vlast zapravo pomogne porezne obveznike na nekoliko načina. Prvi je način da se smanje, ako sad govorimo o klasičnim energentima koje kućanstva koriste, to su domaćinstva, dakle to su gorivo za automobile, to je plin, to je struja, vjerojatno je ugljen, ali ajde nećemo sad o ugljenu, bi bilo da se u prvom redu smanje trošarine. Trošarine su posebni porezi kojima država na svakoj luksuznoj robi nešto financira. Bilo da su to autoceste, neka infrastruktura i tako dalje, ali kroz te trošarine svaka država financira i veliki broj potpuno besmislenih i stvari i velikih gubitaša koji bi se mogli reformirati. Pada mi na pamet, iz trošarina se recimo, mene se čini u Makedoniji, ali subvencioniraju željeznice, a na Balkanu nema gotovo ni jedne zemlje gdje željeznicom možeš brže doći nego biciklom. U tom smislu, malo karikiram naravno, ali u tom smislu te stvari bi trebalo ili reformirati ili te dijelove trošarina smanjiti, barem u vremenima kad su cjenovne krize. Znači kad cijena energenata raste na međunarodnim tržištima. Druga stvar koja je važna u cijeloj toj priči, u takvim situacijama država bi trebala razmisliti o smanjenju svojih apetita vezanih uz porez na dodanu vrijednost, DDV. Zbog čega? Zbog toga što DDV je fiksni postotak i na određenu cijenu, ako cijena raste od 5 na 10, DDV je i ovako jednako povećan i u tim situacijama bi država trebala razmisliti da smanji taj PDV, DDV ili Mehrwersteuer, kako se gdje zove. I time zapravo ne bi ona ništa izgubila u svome proračunu, ali bi olakšala domaćinstvima. I treća stvar koju treba svakako razmisliti, a to je, svi smo mi porezni obveznici i kad ide na tržištu dobro, kad je konjunktura, svi mi redovno plaćamo porez. U tom smislu, a plaćamo ga na ime toga što nam je država objasnila da će nam pomoći, da će, izgraditi škole, puteve, vrtiće, sve što vam padne na pamet, čime se država bavi, ali i da će nam pomoći u socijalnom smislu kada nam bude teško. Pa onda neka država pomogne onima kojima je teško proračunskim vaučerima. Neka im da novac da ljudi ne budu energetski siromašni. Direktno iz proračuna. Za to su oni ranije platili. Да, таа енергетска сиромашност во овие простори ќе е многу поголема него било каде. И тоа е еден од предизвиците со кои ние ќе се соочуваме како резултат на глобалните текови, кои неминовно ние ги прифаќаме, а не можеме да ги смениме. Tako je, ali izolacionizam isto također nije rješenje, zato što nijedna zemlja koja je bila u izolaciji, odnosno pokušala se izolirati od globalnih tijekova, padaju mi na pamet Sjeverna Koreja i susjedna Albanija u vrijeme Envera Hodže, nisu baš lijepo prošli. Kako vi гледате патот на Република Македонија кон Европската унија? To što je Makedonija uspjela ući u Sjevernoatlantski savez. Naravno, ne mislim da je to u potpunosti nekakva zasluga ovdašnje politike. Mislim da je to, ako gledamo cijeli geopolitički kontekst, pogotovo nakon aneksije Krima, zapravo nešto što je Zapadu bilo toliko u interesu da su oni bili u stanju zavrtati ruke da se to doista dogodi. I da im je to jako važno. Makedoniji je to važno jer je to garancija da se barem u ovoj generaciji, dok postoji Sjevernoatlantski savez, granice Makedonije ovakve kakve jesu, sada neće promijeniti, barem ne u administrativnom obliku, a to je za državu jedna od institucija koje su važne. Naravno, u cijelom tom putu dogodilo se puno grešaka, jednostavno radi toga što su loši čitači Makavelijevog vladara, a govorim loši zato što ga uopće nisu shvatili,
bili spremni učiniti sve kako bi zadovoljili neke svoje, ajmo reći političke, a vjerujem i privatno političke interese, sad da ne ulazimo u neke tračeve koji kruže i ne samo Skopje. Tako da u cijeloj toj priči nije zauzete ono što je osnova svakog pregovaranja, a to su određene linije. U prvom redu to je crvena linija preko čega se ne prelazi. Prije nego što se potpisao Prespanski dogovor, kada je cijela ona situacija s šarenom revolucijom eskalirala, na jednom portalu u Hrvatskoj sam napisao tekst, mislim da je bilo na Direktno.hr, ali nisam u ovom trenutku siguran. Napisao sam tekst da će se po prilici dogoditi ovo što se događalo, jer sam već tada vidio da nema jasne nacionalne strukture u toj koaliciji koja treba preuzeti vlast. Kada se kasnije dogodila Tiranska platforma, što je direktno kršenje Ohridskog sporazuma, zapravo sam bio sve uvjereniji u to. Pri tome zapravo nije najveća tragedija u Prespanskom dogovoru, bez obzira što ta promjena imena svakoga zapravo boli. I uostalom ona je i oktroirana u Ustavu jer je referendum propao. O tome najveća tragedija je sporazum o prijateljstvu sa Republikom Bugarskom, zato što je on izručio kompletni makedonski, barem u pravnom smislu, kompletni makedonski identitet prije 1945. na mjesto koje mu ne pripada. I to je sada jedan gordijski čvor koji je teško raspetljati. Ja sam definitivno uvjeren da je Makedoniji zapravo mjesto na zapadu, odnosno u Europskoj uniji. Možemo razgovarati kako ta Europska unija treba izgledati kao zasebna država ili zajednica nacionalnih država. Ja sam u ovom drugom taboru kao netko ko razmišlja nacionalno, ali u svakom slučaju, ako hoćete i gospodarski, ta cijela priča je na toj strani po meni bi bila puno lukrativnija i za građane i za državu i tako dalje. Naravno, pitanje je sada kako raspetljati taj gordijski čvor. Meni se čini da bi tu trebalo doći do određenog konsenzusa glavnih političkih aktera. Vidio sam da su doduše sramežljivo to gospodin Zajev i gospodin Mickovski najavili ako bi došlo do prijevremenih izbora. Nisam uvjeren da to misle ozbiljno obojica, govorimo o velikoj koaliciji, ili bi se trebalo dogoditi potpuni, u anglosaksonskom svijetu se kaže upside down. Trebala bi se pojaviti neka grupacija koja taj nacionalni konsenzus, odnosno minimum nacionalnih interesa živi, i onda bi trebala biti prepoznata od većine građana kako bi došla u poziciju stvari mijenjati. Nisam siguran da je rješenje u unilateralnim prekidanjima sporazuma, jer to vodi u potpunu izolaciju, ali sam siguran da se neke stvari mogu ispraviti kroz razne pregovore, razne druge utjecaje. Najteže će biti, ponavljam, situacija sa Bugarskom, zbog identitetskog pitanja. Druga stvar koja će biti vrlo teška je situacija vezana uz drugi manjinski konstitutivni narod. Jednostavno radi toga što neki krugovi u Albaniji i Prištini koji zagovaraju ono što je 1912. kada je nastala albanska zastava zapravo bio nekakva platforma na kojem su oni djelovali, a to je Velika Albanija, odnosno ujedinjenje svih albanskih pokrajina. Sjetit ćete se te 12. ili 13. proslave 100-godišnjice albanske zastave upravo u Skopju, a meni se čini da ta politika koja vodi tome i nekakvoj konfederalizaciji, na čemu je nastala Tiranska platforma,
i na čemu zapravo većina albanskih partija i ovdje i u Prištini, odnosno na Kosovu zapravo što priželjkuje, to je nekakva federalizacija. Federalizacija znači da će u sljedećim generaciji Македонија остати без Запад. Пред малку спомна дека со влегувањето на НАТО као ние сме добиле нешто големо, со тоа што оваа територија е запечатена и суверенитетот и границите се исти. Меѓутоа, збориш сега дека тоа баш не е така и дека постои тоа. Зато сам рекал у едној генерација. Кои се тие бенефиции тогаш од влегувањето на НАТО? Кога ние пак збориме за голема албански територијални претензии. Ми их морамо нотифицирати. Апсолутно. Они постоje. Oni postoje i moramo o njima razgovarati jer oni postoje. Zato sam rekao da je ulazak u NATO za ovu generaciju zapravo vrlo važan. To je jedan predah u kojem bi pametna politika mogla osmisliti nekakvu pametne politike, pametno djelovanje prema tom problemu koji evidentno postoji. Naravno, cijela ova situacija NATO je na velikim kušnjama na mnogo mjesta, pogotovo u Europi. Jedan od tih mjesta je Kosovo. Da. Zbog toga što dio članica NATO-a u potpunosti ne priznaje Kosovo, dio nije sretan sa priznanjem, zbog toga što tu ima raznih problema. Recimo, Španjolska nikada neće, Španjolska ima problem sa Baskima i ne toliko Kataloncima, ali sa Baskima najviše, odnosno Baskijom, tako da teži slučaj da će oni u potpunosti pristupiti na to. Ima problem i opet u susjedstvu Makedonije vezano uz ne samo plinska polja, taj konflikt između Turske i Grčke traje ne samo vezano uz energetiku i plinska polja oko čega sada imaju veliki konflikt. Čak je Erdogan najavio da bi mogao intervenirati na tim plinskim poljima vojno. Tu je i Cipar na kojem imaju od ranije konflikt. Tako da to je sve u nekakvom bližem ili daljem susjedstvu Makedonije i naravno da u toj cijeloj situaciji to ne samo da treba notificirati, nego treba razmišljati kakvu Makedoniju, odnosno kakvu Hrvatsku ili kakvu drugu zemlju zapravo želimo ostaviti nekakvoj sljedećoj generaciji i kakve oni benefite imaju od nekakvih asocijacija u koje politike i države ulaze. Vidjet ćemo u kojem smjeru se radi. Evropska unija je u tom smislu puno izazovnija. Naprosto radi toga što Evropska unija ohrabruje transregije. Transregije su asocijacije koje zapravo to su asocijacije regija različitih država. Padaju mi na pamet nekakve regije koje povezuju, Azurnu obalu i Istru preko Veneta. I Evropska unija zapravo sve više daje na značaju tim regijama zato što su oni logično geografski raspoređeni i imaju nekakve zajedničke interese. Međutim, takva stvar neobično, jer još to nismo doživjeli, ali bi mogla dovesti do razgradnje nacionalnih država i mogla bi dovesti do određenih problema u ovom smislu suvereniteta granica, odnosno teritorija. U tom smislu ulazak u Europsku uniju zapravo bi trebao biti u interesu svim Albancima, ako govorimo iz njihove perspektive, kao i Srbima, ali potom. Институциите на Европската Унија не се функционални кога се работи за македонската нација. Dobro, ima tu nekoliko problema. Prvo je taj što Evropska unija zapravo favorizira svoje članove, što je normalno, i onda favorizira svoje građane koji žive izvan granica Unije, ako imaju bilo putovnice, bile su nacionalne manjine
država u kojima žive. Drugi problem je što službeno u Bugarskoj nisam siguran da Makedonci postoje kao nacionalna manjina. Ne. Oni se, koliko sam prihvatio, zapravo geografski izražavaju kao Makedonci, vrlo slična situacija u Grčkoj. Tako da to su dva problema koja na neki način bi politika trebala riješiti prije nego što bude kasno. Što se tiče zabrana, nisam siguran da bilo kakve zabrane bilo čega što je unutar ustavnog luka, što nije direktno usmjereno na rušenje ustavnog poretka i teritorija neke zemlje, da je to u zapadnom svijetu, odnosno i u ovim krajevima, u Europi općenito zapravo nešto što čemu bi trebalo pribjegavati, premda sam svjestan da to zapravo postoji. Trebalo bi vidjeti kakva je uloga u cijeloj toj priči onog istočnog VMRO-a, odnosno bugarskog VMRO-a, koji do sada se nije pokazao pretjerano umjerenom partijom u tom nekom bugarskom smislu. Trebalo bi vidjeti koja je uloga bivše bugarske vlasti u dolasku na vlast pripadnika šarene revolucije, bilo direktno i bilo indirektno u Makedoniji, i onda istražiti cijelu tu situaciju koja je direktno povezana onda i sa tim sporazumom o takozvanom prijateljstvu. Kažem takozvanom zato što tu prijateljstva baš i nema. Sjetit ćete se da je gospodin Zaev u Kumanovu Kruševu Ilindenski ustanak prozvao makedonskim. Poslije toga je stigla diplomatska nota iz Sofije, pa se on morao ispričavati da to nije makedonsko nego je bugarsko, i cijela ta situacija ostavlja gorak okus. A odgovor na vaše pitanje, vjerojatno ste me tražili komentar, ne znam odgovor. Ne mogu ga prerezati kao razdvojiti kirurški što je rješenje. Ja sam pristalica pregovora do posljednjeg daha, tako da ja sam duboko uvjeren da te neke stvari se daju pregovarati načelima reciprociteta. Međutim, naravno da u tom dijelu Makedonija ne može biti sama, mora dobiti pomoć u prvom redu negdje iz Evropske unije. Meni se čini da trenutno u Evropskoj uniji nema te podrške. Сега имаме така наречен француски предлог, кој што доста добар дел од истата декларација е вметнат, а ова е само еден почеток. Дали мислите дека треба Македонија да ги направи уставните измени од кои се бара, да ги направи како отстапка na bugarskите pripisnice? Ja mislim da treba pregovarati, ali ne mislim da je francuski prijedlog dovoljno dobar. Ja ne mislim da je cilj ulazak u Evropsku uniju cilj koji opravdava bilo koja sredstva. U tom smislu svaka odgovorna vlast bi pokušala zaštititi vlastiti identitet. U ovom trenutku meni se čini da je taj identitet pod znakom pitanja od svih tih i sporazuma i deklaracija. Tako da nisam pretjerano ohrabren cijelom tom situacijom. Meni se čini da ova kapitulantska politika koja je do svega ovoga dovela, jer nemojte zaboraviti da je politika i međunarodni odnosi su igra na šahovskoj ploči crvenih linija. Kada se a uostalom i ljudski mozak zapravo djeluje unutar okvira. Kad probijete jedan okvir, više vam to nije okvir, nego vam je nešto drugo. To vam je s tim psihološkim granicama energenata i svim dalje. Uzmimo za primjer, jučer je bilo 60 nečega, cijena litra goriva, danas je 80, ljudi više nemaju psihološku granicu od 60, nego im je psihološka granica 80.
tako je i sa ovim. Jednostavno, kada ste prešli jednu crvenu liniju, tražit će se od vas da pređete drugu. U tom smislu je, sad ne ulazim u sudske procese koji su vođeni protiv njega, iako ne vidim da je jedan završio na način potpune osude i da se dokazalo da je u potpunosti kriva, ali politika koju je vodio VMRO u vrijeme gospodina Gruevskog je bila sa jasnim političkim crvenim linijama i vrlo ekonomski liberalna, što je Makedoniju svrstalo vrlo visoko na ljestvicama business friendly destinacija. To je sve u cijeloj ovoj priči stavljeno sa strane u želji da se bez ikakvih kriterija uđe u asocijacije u koje nedvojbeno Makedonija spada i bila je prva spremna od svih balkanskih država prije tih svih blokada. Tako da u tom smislu mislim da neke linije jednostavno nije trebalo do sada prelaziti, a u potpunosti, a posve sigurno bi onda, ako su već pređene, sada trebalo na neki način postaviti neku granicu i ne ulaziti u tu stvar. A opet ponavljam iz nekog prošlog pitanja, jedina garancija da se to neće, zapravo dve su garancije da se to neće dogoditi. Prva, lakše ostvariva, je konsenzus, nacionalni konsenzus parlamentarnih stranaka, znači svih stranaka makedonskih, bilo bi dobro i albanskih, u tom nekom ustavnom luku koji se zalažu za ustavni poredak ove zemlje. Znači uvijek postoji izvan ustavnog luka nekih stranaka kao što je, ne znam, Die Linke u Njemačkoj ili AFD, ali unutar ustavnog luka, znači to je onda pretežiti nacionalni konsenzus i stvoriti jednu takvu prijelaznu vladu nacionalnog jedinstva koja bi na taj način, znači, imala za nekoliko ključnih pitanja imala podršku cijele nacije. I drugi je da se nekim čudom dogodi grupa ljudi koja bi dobila opet takvu podršku nacije, koja bi naglavački okrenula političke vrijednosti koje se sada događaju. To je nekako moje viđenje. Не, ова е многу добро гледаште. Значи, да се створи еден национален консензус, мултипартиски, од кој не треба да се отстапува. Pada mi na pamet, 1991. godine je Zapad tražio od Hrvatske da promijeni ime Hrvatske radiotelevizije, lažem, to je bilo 1992. godine, u radiotelevizija Hrvatske. Međutim, tada je prevladalo mišljenje da jednostavno ne bismo smjeli se baviti genitivima, jer genitiv nam zapravo potpuno dekonstruira naciju. Institucije su hrvatske, a nisu te institucije geografski određene, nego su nacionalno određene. I tu sam vidio da je bilo nekakvih rasprava i o teatru u Makedoniji, o televiziji, o nekakvim drugim institucijama kako bi im trebalo promijeniti ime. Čuo sam razne i potpuno sulude prijedloge, čak iz redova sadašnje vlasti, kao da bi se makedonska televizija trebala zvati Naša televizija ili Sjeverno-makedonska televizija, pa bi onda valjda kratica bila Smrt. Ne znam. Tako da meni se čini da bi u nekakvom budućem djelovanju na te stvari trebalo staviti naglasak. Problem zapravo cijelog Balkana, koji, sada me neko krivo ne shvati, koji postaje sve lošiji što idem prema istoku, iako postoji svuda na cijelom Balkanu, toga nije izuzeta ni Rumunjska ni Bugarska, je to što ljudi sve više, često su takvi, zapravo gledaju državu kao nešto što će im riješiti apsolutno sve probleme. Premalo je osobne, individualne inicijative, ne samo u nekakvom ekonomskom smislu, a žao mi je što zapravo o tome nismo razgovarali, je to ono što
diže puno, nismo puno razgovarali, ali to je ono što diže standard građana, znači ekonomska inicijativa. I mislim da bi puno više nekakvog poduzetničkog mentaliteta, okrenutog biznisu, investicijama, što je dobro započeti u nekakvim prošlim vladama, da ponovno ne spominjem neke ljude, da me neko krivo ne shvati, krenulo u dobrom smjeru, pa se izokrenulo, ali meni se čini da je to nekakav izlaz iz individualni, a nacija u krajnjoj liniji zbir identiteta, kultura, ekonomskih djelovanja i političkih djelovanja pojedinaca koji se tako osjećaju, a u tom smislu mislim i na politiku i tu bi trebalo biti puno više individualne inicijative, premda sam svjestan da u ovim nekim zemljama svako ko strši izvan nekakvog okvira, figurativno rečeno, biva skraćen za glavu. Govorim figurativno, jer još nismo hvala dragom Bogu, ili nismo opet u situacijama gdje se likvidiraju fizički i politički protivnici. Da. Благодарам много. Hvala vama. Господин Иван Бродит беше днеска наш гост. До слушање и пријатно.